Фазиль Искандер диижьҭеи 95 шықәса аҵра инамаданы, Аԥсны имҩаԥысуеит уи игәалашәара иазку еиуеиԥшым аиԥыларақәеи ахәылԥазқәеи. Убас Иван Папаскьыр ихьӡ зху амилаҭ библиотекаҟны еиҿкаан Фазиль Искандер итекстқәа рыԥхьара. Аҟәатәи аҩбатәи, ахԥатәи абжьаратә школқәа рҵаҩцәа иаздырхиеит аинтерес зцу апрограмма. Фазиль Искандер иҩымҭа «Чык ихәыҷра» аҟынтә ацыԥҵәахақәа ықәдыргылеит, ирыԥхьеит апоет, ашәҟәыҩҩы иажәеинраалақәа. У меня две прелестные кошечки, ананасцы и апапацы. Персидские? Не, наши, советские. Чик! Конечно, персидские. Так вот, в тот незабываемый день был приём. Принц посадил меня в машину и катал меня по всему городу. Это было бесподобно. Фазиль Абдул-иԥа Искандер Аԥсны иазышәо ҳәа урыс шәҟәыҩҩуп ҳәа ихы иԥхьаӡон. Арҿиаҩы икалам иҵыҵыз аусумҭақәа ирныԥшуеит Аԥсни аԥсуааи рахь имаз абзиабара. Еицырдыруа иусумҭақәа урысшәала ишыҩугьы, урҭ ҳмилаҭтә ҷыдарақәа рыла игәылҭәаауп. «Сандро Чагьантәи», «Чык ихәыҷра», «Софичка» уҳәа Искандер иҩымҭақәа егьа аамҭа царгьы рҵакы рцәыӡӡом. Узыргәырӷьаша, ашкол хәыҷқәа акыр азҿлымҳара аадырԥшуеит Фазиль Абдул-иԥа ирҿиамҭақәа рахь. Мне очень понравилось стихотворение «Детство» Фазиля Искандера, но я рассказываю стихотворение его же «Совесть». Очень, очень хорошее стихотворение. И чем мне нравится Фазиль Искандер, он описывает всё, он всё своё детство описал. Он учился в нашей школе в третьей, ну, он замечательный писатель. Знаю два стиха про Фазиля Искандера. Нам рассказывали в школе, у нас был урок литературы про Фазиля Искандера. Мне понравилось очень сильно его детство, как он вообще писал стихи, его выражение речи, как он писал, допустим, литературные рассказы. Ну, мне он очень понравился. Мы гордимся им, вся Абхазия знает про Фазиля Искандера, и мы очень сильно гордимся. Фазиль Искандер ирҿиара ҭынха хәы змаӡам малуп. Урҭ иргәылоу амаӡақәеи афилософиеи ахшыҩҵареи акымкәа абиԥарақәа зҿыԥшыша еимданы пату ақәҵаны иргаша ауп. Ҳара ирылаҳҳәеит иааины аԥхьаҩцәа ашәҟәы иаԥхьаларц егьырҭ. Ано алҵшәа бзиахеит, иааины абонент ҳасабла ираҳҭон, иаԥхьан иааргон, уаԥхьама ҳәа азҵаара иҭаны, ааи, саԥхьеит ҳәа дҳашьҭӡомызт. Хәыҷык ҳагәылахаланы атекст иахьынӡеиликааз, уигьы еилкаара ҳҭахымзи, ашәҟәы игеит, даԥхьо, дамыԥхьо. Аԥхьара аныҟамла, ҳара избоит шаҟа ҳхьысҳан ахәыҷқәа ирызҳауа. Ираҩсны ицоит аклассикатә текстқәа, ираҩсны ицоит ахҭыс дуӡӡақәа шәҟәыла иахьа, ну, ахыбраҿы иааҳамоу зегьы-зегьы. Абарҭ зегь рызнагара. Иара убри ахәыҷы убыс иаԥхьаз, ахы инаркны аҵыхәа дыхәыҷу, дыӡӷабума, дыҷкәынума, иара игәаанагара иахьа ихҳаркәшо убри атематикала, иара игәаанагара, дызыԥхьаз ара, иахьӡузеи, ажәабжь, дзыԥхьаз ароман, дзыԥхьаз ахҭысқәа роума. Аиаша шәасҳәап, ҳара иаабеит иахьа Фазил Абдул-иԥа дшеилыркааз, ишизааигәахаз. Апоет, ашәҟәыҩҩы, афилософ Фазиль Искандер исахьаркыратә дунеи акырӡа иҭбаауп. Иҩымҭақәа рҿы иуԥыло афырхацәа имариоу бызшәала ицәажәоит, дара иузааигәаӡоу ацәа рыҟәнуп. Аклассик илиршеит аԥсуа хаҿсахьақәа урысшәала рцәажәара. Аҵак ду змоу иаԥҵамҭақәа бызшәақәа жәпакы рышҟа еиҭаргахьеит. Аԥсны изызҳауа абиԥарақәа азҿлымҳара аҭаны аклассик ду иҩымҭақәа ирыԥхьоит, ашкол программаҟны иахысуеит. Алика Ҭарԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.